nizotshintsha nto ekugqibeleni. UThixo yena ngowethu sonke, iphela kanjalo futhi. Ndiyafuna ukunixelela uba le nto ndiyithetha namhlanje ndiyafuna ingene ezintliziyweni zenu, into yoba abantu bayaphela apha phandle bathi go through so much. Nina nilibele kuhlala nobaphathela i-red pen endaweni yoba nibancede, nogqiba nivuke esandeni niye phaa enkonzweni niyophakamisa izandla nizenze holy. Iye indiphambanisa le nto xa ndimane ndiyicinga. Uthini uKhosi? Kaloku ayingabo bonke abathi nkosi nkosi, abanye angels of darkness, nonsense ye-angels ze-darkness. So singena ezintweni ngenxa yabantu abaholi abangakwazi umnceda next person ongena ezintweni, because i-red pen baza ne-red pen iqala bakumakhe ububutheni uzothi bubutheni uzithi, kodwa umntu uyafa ngoku. Mna ke ndancedwa ngabantu uthi u-Andy red pen, i-red pen yabantu abasindisiweyo especially. Hey guys, ndiyazi uthini ubuli, zingcuka zizimele ngeBhayibhile. Yes, so